Na gone turaga na Tui Tevuki i Korisoso, vei ira na gone turaga na Tui Naceva. Tiko saka na gone turaga na Roko Tui Bau, au kila ni dou lako sara mai vakayawa. Kidavaki kemudou ena soso vaka Tui Naceva ena mataka nikua. Ni tiko saka na talai ni Kalou Bula, na veitacini vakaitalatala, turaga na italatala ni nodatou lesilesi ni Bose o Viti, ka kina na veitacini vakaitalatala vakaitavi tiko na mataka nikua. Kila tiko tale ga na mata ni PA Kadavu, keitou gole vata saka tu mai mataka nikua. Ni bula vinaka na turaga na marama, na vakailesilesi vakamatanitu. Na turaga na marama, vata kei kemuni na cauravou, goneyalewa. Au sivi vei kemudou na cauravou dou tauri vola tiko na siga nikua. Au kidavaki keda kece na mataka nikua ena yaca ni Kalou Bula. Ka ni sa oti na noda vaqa vakayalo, ia na vu ni noda mai sota vata nikua, kevaka e dei tiko na vakabauta, goneyalewa ga ni Kalou. Au vakavinavinaka kina vakalevu ni rawa ni vaqo na draki ni veisotavi. Da mai sota rawa kina ena nodra vanua na gone turaga na Tui Naceva. Taumada au via vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi vakavanua mai vakayacori ena waqa ni veiqaravi e yaco tu mai na mataka nikua, mai na bori tu na sevusevu. Kidavaki saka tu kina na ilakolako ga ni veiqaravi se na waqa ni veiqaravi. Au vakavinavinakataka tale tu ga vakalevu na vaqa vakayalo. Mai vakaitavi saka tu kina na gone turaga na italatala. Dua na ka na neitou marau na nomuni yaco mai vakalelevu nikua. Dina ni dredre na veitosoyaki ena nodatou baravi na koronivuli ni veivakatorocaketaki qo e Avitu. Ia ni vaqo na lelevu ni noda lako mai meda mai vakadinadinataka na nodratou tauri vola na cauravou. Sa vakavinavinakataki vakalevu. Sa vakaraitaki tiko gona kina ni kena cuqeni na veivakatorocaketaki, uasivi na nodra bula na cauravou kei na goneyalewa. Au dau tukuna wasoma tiko. Na vuqa na gauna sa ra dau vagataki tu ga me ra dau, sa ra dau vagataki ga. E yali na vosa ya na vakarautaki. Dua na inaki levu ni youth center se na Ministry of Youth and Sports, sa i koya na kena me caka na cakacaka ni vakarautaki. Qo na gauna sa ra vagataki ga na icaba cauravou ena tara vakatunuloa, na cavodalo, na vavavi. Sa lailai na gauna e tu kina na vakasama ni veivakarautaki. Mataka nikua da mai vakadinadinataka tiko na nodatou koronivuli ni youth center e tiko qo i Viti e lima taucoko. Era vakarautaki kina o ira na cauravou kei na goneyalewa me baleta tiko na nodra veigauna ni mataka. Au dau tukuna vakawasoma tiko, sa levu ga na, vuqa ga na gauna sa da vagataki ira tu ga. Ra vagataki ena veika kece ga eda nanuma. E lailai na gauna da vakarautaki ira kina. Au vakavinavinaka na mataka nikua ni rawa ni da mai duavata na nodra vakarautaki o ira na cauravou ra tauri vola nikua, baleta ni na kena bibi vei keitou sa keitou raica na nodra sa tuberi cake o ira na cauravou. E sa ra kau mai o ira na qualified, se o ira na accredited instructor, se o ira na qasenivuli. Keitou cakacaka vata kei iratou na higher education section, se na unit na Ministry of Education. Me ra tauri vola tale ga o ira na veitauri, se o ira na mai caka veitarogi ena vuli cava ga keitou na vakayacora ena vei neitou youth center. Koya gona ni tarai na nodratou ivola nikua, sa ikabakaba. Me sa dolavi tale vei iratou e dua tale na, dua na katuba me ratou tosoya kina na nodratou vuli. Mai na kalasi tolu ki na kalasi rua, kalasi rua ki na kalasi dua. Ia na vakatau sara toka ga ena nodatou raici ira tiko na cauravou vei keda na itubutubu. Kila na nikua na soqo ni vuli, Qai da rogoca tiko na vakamacala ni matai tiko ni gauna me ra tauri vola kina se me ra testaki kei ira na gonevuli. Matai ni lala na gonevuli me soli vei ira me ra veitarogitaka na class 3. Ena nodatou koronivuli vou e Yavitu. Sa isevu tiko o ratou na tauri vola nikua. Kila ni liu dou lako tu ga na vuli matai, e sega ga ni ra kau sara mai o ratou na dau caka veitarogi. Me ratou mai caka veitarogi baleta me rawa ni soli na dau caka tu ga mai na sau. Mai ia na yabaki oqo sa tovolei me sa mai qaravi tale ga e Yavitu. Kila na vica na vula sa oti a laurai kina na kena mai taiti eso na yaya ni desi, na dabedabe vata kei na nodra teveli tale ga na qasenivuli, dua na koronivuli ena Babaceva. Laurai ni vakatautauvatataki na ka e rawa yani ena loma ni nodatou koronivuli oqo e Yavitu. E tautauvata ga kei na ka era lai volitaka mai, se ra volitaka tiko na contractor era tiko mai Suva. Ia sa neitou itukutuku tiko se sa ilokuloku saka tiko ni ministry, se koya na kena sagai me sa caka kece ga ena nodatou koronivuli veivorotaki e Yavitu na veika e lakovi tale tiko Suva. Sa dua na kena ivakaraitaki vou, ivakaraitaki levu sa ratou vakaraitaka. Dua tale ga na qai dua tale tu ga na dua na quarters na nikua. Na nodratou cakacaka tale ga ni liga o ratou na nodatou cauravou, era vakarau tauri vola tiko nikua. Au tukuna tiko na ka oqo sa i koya na kena sagai tiko ga me ra lesu tale ki na formal education, o ira na sa lutu mai na formal education. Na formal education, o ira na kalasi dua ki na form vitu. Na tolu na, me ra dewa yani na tolu na koronivuli torocake, na university, na FNU, na University ni Ceva ni Pasifika, vata kei na University of Fiji. O ira sa lutu mai kea, era qai mai, keitou sa vakamatanitutaki me keitou cakava na non-formal education. Oya na vuli tara, me vaka sa da mai vakadinadinataka sara tiko na mataka nikua. Na noa dua tale ga na vuli tara keitou a sogota mai nodra vanua mai Vadrai Vakaruru, na gone turaga na Tui Kadavu. Le 75 vakadua. Le 30 ga na cauravou ga i Kadavu koro, kena vo era kece na veikorokoro na baravi ya. Ra tauri vola na noa, ba ra tauri vola na boat captain license. Na BML, ia. Ra dua na ka na nodra marau ena loma ni vica sagavulu na yabaki. Ia gona na mataqali vuli tara koya e vakayacori tiko, ko keitou vakayacora, e solia vei keitou na matanitu, vakatarai keitou na matanitu me keitou vakayacora, solia na kena ilavo. Baleta tiko na nodra bibi na cauravou kei na goneyalewa. Sega wale ga ni vuli ga ni cauravou, nodra vuli tale ga na goneyalewa. Ia, na kena ivakadei taudua ga, se na kena rawa ni o sotava na program ko tiko, se koya matai, mo register e dua na youth club. Na register na nomudou youth club, vakamatanitutaki. Vata kei na no ira na youth center e dola raraba vei ira na youth. Kila ni nikua da nanumi tiko ni na soli tiko e 15 na ivola. Ia mai na 15 ya ratou le va beka, ratou gole sara mai Wainibuka. Da raica ni sa kilai levu, sa laurai, sa kilai levu i Viti na vuli tara eda vakayacora tiko, se vakayacora tiko na nodatou ministry. E solia tale e dua na gauna vei keda. Matai, au via vakaraitaka wale ga e dua na mataqali vuli vata vaqo keitou vakayacora mai Naqere mai Savusavu. Oti ga nodratou tauri vola, sa ratou tauri sara ratou ga, ratou le lima na gone ena dua na construction work. Dua na construction, dua na kabani. Sa ratou cakacaka sara ga kina. Vei kemudou, ke kemudou yalomatua sara, au vakaukauwataka me rawa ni dua na nomudou construction company, me rawa ni dou cakava kina na so na cakacaka era saumi sara tu mai Suva, se saumi sara mai, era matai mai Suva me ra mai cakava. Kemudou sa rawa ni cakava oqo. Au vakavinavinakataka tale ga na veituberi e vakayacori vei iratou na qasenivuli. Vakauasivi na dabe toka na turaga na qasenivuli vata kei Nemia. Rau na veituberi vata kei koya na gole mai matataka mai na FNU, mai vakayacora na veitarogi. Na vinaka beka me na laveliga ko na turaga gole mai na FNU. Me tucake mada me da raica. Gone turaga na Tui Macuata, sa na tucake tiko, sa bula. O kila na inaki ga ni vuli se na sasaga ga va na nodra vakarautaki o ira na taba cauravou kei na gone yalewa. Na nodra vakarautaki me ra rawata na kena qaravi na itavi, me ra nuitaki, uasivi ena nodra sagai me ra lesu tale, me ra tomana tale na nodra vuli. Ya na inaki levu, dua na inaki levu ni vuli. Sasaga tiko vakalevu na kena ikarua, na kena sagai tiko na tabagone me laveti cake na ivakatagedegede ni vuli. Au sa tukuna oti ni sa ra credit-taki o ira na instructor se o ira na dau veituberi ena vuli kece ga e vakayacori ena loma ni nodratou youth center. Me ra lai veitarogi, sa ra lai lako tale ga ena koronivuli ni higher education, me rawa ni ra tauri vola tale ga mai o ira na qasenivuli. Baleta ni ra mai veivakavulici vaqo, sa na cauravou kei na goneyalewa, e sa ra qai lako vaqo, sa sega ni soli wale ga na certificate of participation, sa soli na certificate of qualification se na certificate of attainment. Na vuli kece keitou vakayacora tiko na gauna oqo, e sa ikabakaba sara tiko ga na nomu toso, me via tosoya na nomu vuli, se o vinakata mo sa via vaqara cakacaka sara ga ena dua ga na kabani o na sota kina na nomu ivola. Ya na inaki levu se koya na kena rawa vei keda na cauravou se na goneyalewa na noda kauta na ivola eda kauta tiko me rawa ni na tosoi na noda vuli na FNU, se na kena lai vakarautaki na cakacaka, se me da lai vaqara cakacaka me rawa kina na cakacaka ena ivola dou sa taura na yakavi nikua. Au tukuna tale tiko ga na siga nanoa mai Kadavu Koro, sa i koya na kena sagai mo ni tauri vola mo rawa ni vakaduri bisinisi. Ko ga ni rawa na nomuni cakacaka mo ni vakavure cakacaka, vakaduri bisinisi. Au tukuna tiko vei iratou na sa vakalaiseni nanoa, kemuni sa rawa sara tu ga ni veikau, ni sa rawa ni veikau, sa rawa tale ga ni draiva ni jini cavu me kauti ira na pasidia. Kevaka e tiko na nomu jini cavu. Vei kemudou na cauravou dou sa taura vakarau tauri vola nikua, qo dua na ivurevure ni nomudou vakaduri bisinisi. Dou toyavutaka dua na nomudou kabani ena cakacaka vakamatai, na levu ga ni noda tara, na levu ni ka ni tara. Sa kila tiko ya. Au vosa tiko qo baleta niu kila tiko na ivakatagedegede rau tiko kina o rau na nomudrau qasenivuli ko mai veitarogi-veitarogi-taki. Vata tale ga na cakacaka tale ga vakamatai, lako veicurumi mai. Se koya na levu ga ni noda tara, na levu ni noda kila. Sa qai vakatau sara toka ga vei keda na noda saga tiko, ena noda saga tiko meda kila e levu na ka. O kila na ituvatuva ni matanitu, au tukuna tiko vakawasoma ena vanua au dau lai sogo vuli se dau sureti kina, kena kau vakavoleka na veiqaravi. Au tukuna tiko vakawasoma qo, na vanua ga tiko kina e dua na cauravou, dua na goneyalewa, e kila ni lewe ni matanitu o Viti ena yaco e dodo yani na liga ni veiqaravi se na liga ni veivakatorocaketaki. Au tukuna tiko baleta ni keitou cakava sara tu ga na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Kena ikarua na kena vakagugumatuataki na noda toka ga ena noda vanua, se toka ga ena noda koro, se noda tikina, kakua na drodro vakayawayawa yani ena loma ni koro lelevu. Se na kena vosa vakaperitania na urban drift. Na gauna nikua, E sa via lima tiko beka na nodatou rural millionaire. E o ira na youth club sa ra tokoni mai vua na lotu, tokoni mai na vanua, na nodra koro, qai tokoni tale ga mai na matanitu. Ke mabala, ke sa rawa vei iratou na youth club ya me ratou toka ga mai nodratou koro se mai nodratou vanua, ratou millionaire, ena rawa tale ga vei keda. Sa ratou dokadoka sara toka na gauna oqo, baleta ni ratou tutaka kece sara tu ga na veika e tokoni iratou kina na lotu, na vanua, na matanitu. Ratou sa millionaire tiko na gauna nikua mai na nodratou dui vanua. Au bolei kedatou tiko kina na kedatou na tauri vola nikua, kedatou tale ga na lewe ni koro e Viti na matanisiga edaidai. E kena na tuvatuva tale ga ni matanitu sa kena na sagai na nodra vagumatuataki me ra liga kaukauwa o ira na noda cauravou kei na goneyalewa. Au tataunaka tale tiko e vica na ka ni bera mai tini tale tiko kina na nodatou veitalanoa na mataka nikua. Dua na kena tataunaki sara tiko na kena muri tiko na lawa. Na lawa ni matanitu. Au kila ni nomudou mai vuli yabaki dua vei keda na vakarorogo tiko me muri vakavinaka na lawa ni matanitu. Baleta keda sa yaco na gauna mo sa tovolea mo na saqata kina na lawa, ena vakila o iko, na vakila na nomu matavuvale, na vakila na nomu koro, na vakila na nomu tikina. Na gauna sa da tekivu saqata kina na lawa. Kena ikarua vei keda na cauravou me maroroi na nodra bula na lewe ni vanua. Au mai tataunaka tiko na nikua na nodra, vakauasivi na nodra maroroi na yalewa. Vei keda na cauravou nodra raici ira na gonevuli, o ira na ganeda, o ira na vugoda, o ira na tinada, o ira na buda. Dua na vica na macawa sa oti au a vulagi saka tiko mai kina i, au a tiko kina mai Aferika. Au veimatatataki kedatou na matanitu lalai se na Small Island Developing States na Pasifika, e 32 vakadua na, au qai lai panelist kina, au qai laurai ni tini na gone taudua e yabaki 12 i Viti na gauna nikua. E dua na gone yalewa se qai yabaki 12 sa tina ni gone tiko. Ena ka au kerea gona kina me maroroi nodra bula na gone yalewa. Sega ni macala de sa na vakawatitaki beka na gone yalewa ya, se sa na biu tu me na vaqara nona bula. Io, dua ga na vica ga na itatau ni matanitu se na tatau ni nodatou ministry sa i koya na ka e kauta mai na veisau ni draki. Veisau ni draki via mataqali vata tale tu ga na globalization. Keda sega ni kila tiko na globalization, sa i koya na kena sa o da na lewa se sega, ena gole ga mai o koya na veivakatorocaketaki qo, na globalization. I liu, se da toka i ke se bera na talevoni veikauyaki, era da qai rogoca ga na retio na ka e yaco tiko mai valagi, yaco beka mai Australia se mai New Zealand. Ia nikua, ni o taura ga nomu talevoni vanua ga e catch kina na network, sa rawa ni o saravi Amerika. Sa rawa ni o saravi China. Sa rawa ni o saravi na ka e yaco tiko mai Australia. Ya na globalization. Ia tautauvata tale ga na veisau ni draki. Eda na lewa se sega, sa na yaco ga mai na veisau ni draki. Qo na tutuvi koya e tuvi rau tiko, koya na tiko kedrau maliwa na vuravura vata kei na matanisiga, e sa mamare mai. Na vu ni kena mamare qo na kena sa lako tiko na veivakatorocaketaki, vagataki tiko na koala, vagataki tiko na generator, ko na katakata e vure mai na vei ira na matanitu lelevu qo, vakavuna kina me lai mamare na itutuvi ya. Sa ra waicala mai na veiulunivanua cevata mai na North Pole kei na South Pole. E sa tubu cake na tuvaki ni wai. Baleta ni sa ra waicala mai, sa ra mai, au tukuna tiko qo me da qarauna, da na lewa se sega, e sa na gole ga mai na veisau ni draki. Au kerea tale tu ga ena veisau vinaka na noda vanua, ka veika dou sa na vakarau gole yani nikua, me dou lai vakaraitaki vinaka. Na kena itinitini, au matai, au via vakavinavinaka tale ena vuku ni veisureti. Au vakavinavinaka na nodra tokoni tiko na cauravou, o vei na gone yalewa. Ni o ira na mataqali taba qo, e dau dredre toka na qarauni ira. E rua na koro, rua na tikina au gole kina, au na sini talanoataka se na tukuna na yaca ni tikina, e rua ga na koro keitou gole kina. Era cicivaka toka ga na kena turaga na yaca ni, na rua na koro ya. O ira na icaba qo na cauravou kei na gone yalewa era biu sara tu ga na sauka ni koro. Era vakayagataki tu. Ia, qai keitou veitalanoa tiko na siga ya, au lako vata tale tiko kei minisita ni forestry. Qai tukuna vaqo o koya, tukuna vaqo o ratou na qase ni koro ya ni sa yaco me ra sa ra lai meca tale mai ni koro. Baleta gona ni ra sega ni nuitaki, era sega ni vakanuinuitaki se ra vakarautaki, sa ra vakayagataki tu ga. Sa ra lai meca mai ni koro. Na siga ya, tauyavu kina e dua na nodra, e register kina na nodra youth club. Sa mai ni kerea vei iratou na qase, se vei keda na qase, me ra nuitaki o ira na icaba. Me ra vakarautaki. Me ra kakua ga ni vakayagataki. Ni sa ratou lai vakila gauna mai ya, na oti na tolu na vula na kena tauyavu na isoqosoqo ni tabagone na vanua ya, sa qai laurai vei ni, sa qai lako mai na itukutuku mai vei neitou vakailesilesi ni sa vinaka na tuvaki ni rua na koro ya. Baleta gona na nodra sa nuitaki na itaba cauravou kei na gone yalewa. Au vakavinavinaka tale vakalevu ena mataka nikua na kena cuqeni tiko na kena qaravi tiko na itavi ena nodatou koronivuli ni veivakarautaki Avitu. Da yaco tiko mai Valelevu na vakailesilesi. Vakauasivi vei kemudou na vakailesilesi Kadavu ni dabe tiko na turaga na vukivuki ni PA, matataka tiko mai na nona, au vakavinavinaka vei kemudou na turaga ni vanua ena nodra tokoni tiko na soli tiko na vanua me caka kina na nodatou koronivuli kei na rawa tiko ni sa tauyavu rawa nikua me sa ra tauri vola o ira na, me sa soli vei ira na class 3. Vakavinavinaka vua na FNU, sa rawa ni na gole mai me mai caka veitarogi. E vosota mai na dredre, vosota mai na dredre ni nodatou vanua. E rawa kina. Ko gona na vica na malai ni vosa au sa mai kere veivosoti tiko kevaka ko dou, keu domo levu. Mai kere veivosoti tiko ena vanua meu tu kina, au gona ciqomi ga ena veivakararamataki. Koya ga e gole tiko yani kina na vakasala e matanitu. Ena vica na malai ni vosa sa mai ka ni marau kina, mai sogota na vuli ena mataka nikua. Au kila ni na vakalougatataki keda na Tamada sa cecere sara. Na noda na marautaka tiko na veika sa vakayacora tiko na nodatou koronivuli, vakauasivi vei iratou na taukei ni qele na nodatou solia tiko me keitou me vakayagataka tiko na matanitu na nodatou vanua. Nomuni na kalougata, au vakabauta ni na sala vata kei kemuni na veivakacegui ni noda Kalou. Vinaka sara vakalevu.